Zimai mui. Sam dam dam ze. Bura point gu rangkâng pei ngai zing ze ni ze. Zang pelung sia sang ai de. Chang chang na. Nchu le num te de mak na pulu ya. Bro. Oh, bro. Na gam che. Ke chang ham dei de. Oh. Bro. Oh, sorry, sir. Oh, Pungma. Nkiu bara bam peu se. Tingchua sun ne tat ti kudme i chu mak ke kelo tat lei ze. Pe kena pe nam nai. Oh, tumai ki de le chiri go. Ya, ma do chim lei. Ta sang na ba. Pu gu rangkâng pe che zeng keng ke ku de ba. Che na hang de de. Ta sa na. Bura du ngge ngge de ba. Ke de le ne la kai go. Ei, ei. De ta, teu re de. Sena, sam pon ra. Oh, oh, correct. Nang chu ai zeni. Wedding invitation card pe ra ka wang ku le. Oh. Ani. Sum le. Oh. Oh, anu ma nang. Tamai ni kiria. Mani ke ko. Chana, ke da pa. Oh. Ke chana ke chui lu. Ke ke. Sia chu nang ke le du ma te lu du ra ma ka. Oh. Ke, ne. Nsi le ze mi chu ma rang ma ma so. Te chu ka le na ke bak zi nung, nrui zi nung, kemei zi nung lu di ta da. Am ra me mau nang le si. Ke. Oh, koi ni kilo. Ma pilo. Gari tei kai rui. Ke. Na ki lei ze. Ku lei ka da. Nang call te ge nsi la la lei se ma. Parking ta me te le bam sa. Oh. Chok pa. Ting ka ka dang lei ze. Hang ta di chakak ne. Param du pakam du. Param man rai sa. Oh, num nang nsi ta ya lang da kene ba ma na kise. Next month date 5 ria ba mai lo. Tarik 10 ria ba mai lo. Ei, tarik 7 mai ne ka gya la ni. Chi ma re da, kilung du matar me ki sang da. Ba mai lo do, tarik 10 ria. Oh. Tonoi. Hey. Cho bi de cha. Oh, chok sang di mi so. Oh, ngai ma. To do. Ba, mang na, pelei du. Nang ko na nang nu ka da ri go. Pu ki ne la le je, ya chau nai ta ko me. Nang du anung keu lei du chua ra so du ma ke tu ri go. Oh, i du ni ni do ta di rin da. Na nung nai nsing nai to ko nai. I dui te gu. O ai la ni. Ta ni nsing nai ji sak tu ni. Oh, pe si du sa rai la. Ya WhatsApp te rai ve le. Ni invitation card. Cho cho mi di sta de. So bi gu ri sa. Invitation card ne dum mang de. Che, di, sa ka che ko. Naram de de, i klai bi chi di ka. Kot li ze mi mang da ze. Kibom li sta da, miram kibom li sta da. Eh, nang du. Nang sama dang sama ke nang du. Na ki kelai lei bene. Cheu le su du. Nai ko mai invitation card wang ba hen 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 ko. Cheu le lei ze mi zu num te bi ze ne. Card dai ye pe di la su. Ke ke nge te ze wang a ra ko le su. Su nai na nai na lei ze. Ku me ki gu da bum lei lei rong bi ku le su. Le che che di le su. Kane gu account kali de me. 70 lakhs ka kedi kedi ba ku da ne. 60 mi 65 mi dun de de. Mai lu ka nang me pe na da. Ah, aza ko nai lei ze. Tai ba ma de la. Oi kong lei ze. Lak kre mi dun de me. Ba! Za, amra lak kuri mang tai ga rangkang. Mai lu ka. Nang ne te nang de. Lak ka ka pe ka lu lu me nang de. Thut. Ya, gu ting be. Tai ko git bam ze. Hezo ngum da da nang du. Ma te ze ne nang du lak ka ko lang na ko. Ga ne ke de la so. Mai lu ka. Mi gu mi gu pei ra. Ya pu kar ne pei lu tau. Ye, lak kat tu pei lak la re ze. Lak kat nung a pei di ne nria biang ai bra ku. Buri de bu gu ti ting mi di e. Mai lu ka. Amra me te nang lei. Ngsi te bi za. Oh, apau. Oh. Nai gu invitation card pei keleu ni de card ke da. Cha cha ra numai ko. Pi i ge me mi keu ra numai ko i le ja. Eh, i le je pi nsui mang tak le ko. Cho num. Te pep cho. Nchu te te re bi da le su te pep cho. Chi table ge nki na. Oh, eh, chi. Table ge la lima. Eh, chi la. Ma, aya lem pui bam pui a, sabri ba pau. Es, nai kina pui, na lang pui ko me ja. Oh, ya, chinung ka, chang mai ta ko me, pui chang chai ja. Kilung nang, a ting, da ki kak te yo. Eh, pau, ma ki du marai ma. Nji kum, se second year ko da le su du, sia di ko. Bi ke, nji kum du, first year da ne, kum du first year ke la re. Kera, kera, kesang da. Bai pe virus lo. Oh, zang pe lo da ni. Ziga. Eh, nang asi ziga ma. Iti pia re nai. Ma sa chu dai. Anui ya amre du kate hang chai ma ka BA gu full form zeng ku so. BA gu ma? BA gu, B gu ne boil bachelor chu ni. A gu na arts ta, le su du B gu ne chi ma ka. Yeah. Aize corona ting ne exam kai mak ke chuk lo du. BA gu full form chi mak kan ta me. Bachelor of Arts che ku da ze BA gu full form a.